lagi, guys, ya. Masih di acara persiapan pernikahan Apri dan Christine. Lagi kesibukan di rumah. Mempelai laki-laki, ya. Hujan gerimis. Pak Piong te, iyo, Pak Piong, Rahman Are. Adakah Pak Rarang nanti? Ya, tunggu. Akan ada nanti tuh Pak Rarang. Mane ditunu bainna, tae'pa ma'rarong tau. Mane dikompori. Tidak lupa mendukung. Tanggal berapa hari hanya, Om? Besok. Selamat lakona Intan, Om. Oke, siman ada. Siman Intan. Besok acaranya ya di, kayaknya di Kanuhun. Jam 11. Resepsinya di mana, Om? Kayaknya di apa lagi? Di Kanuruan, Toraja Utara. Di Alang-alang, jembatan Alang-alang, masuk jembatan Alang-alang, belok kiri. Oke, weh, mana sampai Pak Piong mau pira ya? Cuaca mendung, ya, semoga tidak hujan. Kita lihat, perhatikan Pak Piong di sana. Nah, ini pakai don, apa misalnya, don perhatian. Oh, siap, terima kasih. Oke, Risna Anjenya. Ini sementara meracik di Piong. Wow. Oke. Ini dia bumbu-bumbunya. Ada bawang, lombok, peccin sia. Ini sudah dimasukkan dalam suke. Kita mga mesti mantiro ilan. Pak Piong. Marasa. Ini kopion sementara diracik. Termasuk Pak Columbus te do. Aslina. Asli Pak Columbus te do, ya. Sementara di Pak Iper mana? Pak Iper, misalnya. Pemain baru raka te da. Pemain baru. Baru. Bagus. Karigi, guys. Karigi na so depi. Na bengki, apa sangana to, na sanga to sian to. Apa sangana to, pengen. Tampangan liong-liong, ya, na pa ben. Karigi. Bagian pemain baru biasa offside. Iya. Biasa mak bola-bola. Ana bengki igar-giring. Urang mo ya kela. Bisik mo, ha. Bisik. Lanjut ke bagian perpiongan. Wah, ini to taka pararang ni, ini memang. Iya. Apa materi kalando. Weh. Weh, weh, weh. Selamat iri, Bang, iya. Mari ada pengone pertama suke, iyo, ada lah. Denin on di sala. Kita spill suaminya. Ayo, silakan Pak dulu. Sana ada Pak B-nya di sana. Screenshot memo kiringan. Kirim. Ada pengarang sama materi. Kan dia menduku bayi ha. Iya. Ini untuk hari di sini kita makan daging babi. Kan dia taruh duku bayi ya, daging babi. Itu pun harga babi semakin mahal pastinya. Hitungan-hitungan nongkit. Iya. Kami dulu kami lihat ya, Mbak. Ini memang mete nang nasu pengarang kita. Nambah ya, aku mau bintang, aku coba telepon nih. Makan tanganmu bintang jadi. Salah kita ngaku bintang gila tuh. Oke lah. Sepertinya setelah orang, ha. Kita kembali ke Pembintangan aja. Bintangnya. Tenang, tenang. Kamu kedatangan. Atau siamo? Kukke. Napa? Napa kariba napa na talo siamo so Kukke. Tiro sianna ade, ade Kukke. Talo sia ade na lahai. Oi, kami tiro senga' na parokko piccin. Nah, na Kukke na mentiro senga' na parokko piccin. Ya, punya tugas masing-masing. Tuan Rizal, oke. Telo. Ini bagian racik. Sana bagian piong. Ini bagian perkayuan. Disosoimo. Atau menerenno kande Pak Pin. Di mana ya, Mol? Di Pangra'pa di Maruang. Sementara disosoi Rusia memantau. Kayak iko ladang. Memutuskan tawa muda. Kalau tawa. Lu pakai denni. Rusia memantau. Uran, uran, uran. Rintik. Salam sama baju putih. Oh, iya, oke, nanti disampaikan. Tallu mo te tau titip salam lan baju putih. Ibu-ibu udu kapa. Oke, nanti. Dia mau lantai tuh. Salam sama baju putih. Oh. Butuh-butuh rinter, Pak, baju putih ada yang ditir. Tim te, na tim nasang te. Dia mau apa tuh? Benar mau. Oke, gondrong palita nararangan, Pak. Oke, depan nararangan ko, anu, Salam sama baju pantai. Kuburanmo, guys. Sayang, putih, sayang. Tau ma'bukku'. Ini la ma'bukku', ya. Ulikami i Besti. Pasti munafik kalian. Lancar persatean, iya, lancar. Oh, napa untuk miserik-serik gitu? Acara apa tuh, bosku? Oh, ini acara persiapan pernikahan besok di Pangara'pa. Apa kena serik-serik filmnya? Oh, iya. Oke, anu te. Oke, buku anu. Kokon, kasube. Pake buku kasube. Pori, mana anak kuntir, ku papa, ngerti na, ibu. Sepertinya gerimis. Ini moral disolan. Oh. Namanya Ape. Ape, so Ape. Pasti mutandai. Alfred Tanjung Payu. Kalape. Mutandai mata. Ukuran. Oh, Kalape, iyo, Kalape. Ini parkir. Luttu Ne' Siman. Oh iya, inde sia. Ada di Mangape. Ikan buncis. Teh panas enak. Mereka itu tukang anu nih, atau mana? Lanjut. Ini situasi di orang mai. Iya, nak bukan siapa tahu ini mai sudah menikah. Iya. Oh, nambai sibaka kole, mereka menaiki Papua. Gerimis sia, ha. Kurang mana tak apa mana yang kurang. Nah, mampu mita pangararang. Pangararang, mampu pangararang. Mampu umai. Weh. Alai mi ya, manasu mo tu. Pira melampana te. Masih banyak yang belum dipiong. Ada yang sementara ditatap. Marasa to. Iya. Maming ini. Kurang ini. Mampu mo. Oh iya, pegunungan Sakalata indena Timika. Oh iya. Keliling. Kiri Lisman. Dari aku mampu gua menang. Parang ki usuk. Banyak. Urang weh. Hujan berkat, hujan berkat, gerimis. Banyak di sana yang masih di loyang. Apa nanti ya, gara-gara orang. Dia pi marah, orang, ya. Lucu. Plastik e. Masalah tengah. Tengah apa?